Siamai, a diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw dwi'n eisiau I trafod ynglyn am y pwnc sut I siarad Cymraeg yn fwy rhugl. Yn enwedig, sut I parhau I siarad neu I meddylio yn yr iaith Cymraeg y holl dydd yn y holl nos. Dwi'n wedi darganfod yn y dyddiau diweddarach taw I fod yn gallu I siarad yn rhugl, mae'n holl bwysig I gallu yn meddylio y holl amser yn Gymraeg. Ac dwi'n meddwl, dwi'n wedi dod o hyd i'r safon lle dwi'n yn gallu medru I gwneud hynny. Felly, pob dydd, fi'n trio I ymdrochi fy hunain yn yr iaith Cymraeg. Ac fi'n gallu gwneud hynny drwy'r fy ymdrochi fy hun yn fy meddyliau yn yr iaith Gymraeg. Ond, I ddweud y gwir, nid yw hynny yn wastad yn hawdd, oherwydd weithiau dwi'n ffindio fy hunain yn llithro yn ôl i'r Saesneg. Ond pam? Yw'r cwestiwn. Wel, dwi'n ffindio mae'r ateb yw dwi'n yn llithro yn ôl i'r Saesneg pan dwi'n yn dod o hyd o rhywbeth sydd achosi I rhyw fath o syndod sydd angen rhyw fath o ymateb sydd yn abychiadedig. Enghraifft, pethau sydd yn annisgwyl, neu sydd yn achosi siom, neu rhywbeth sydd yn fy profocio I ymateb gyda toreithiog o eriau, lle mod fy safon o Gymraeg dim yn digon cyflym I ymateb ynddyn nhw. Sut felly dylwn ni datrys sefyllfaoedd fel hynny pan yr ni ffindio fy hunain yn profocio I ymateb gyda teimlad neu geiriau toreithiog, ond does dim fy safon Cymraeg yn digon cyflym I gwneud hynny. Ac felly, dwi'n ffindio fy hunain yn llithro yn anwbyddol yn ôl i'r Saesneg. Wel, dwi'n wedi darganfod I datrys hynny, fy ateb yw I dysgu ac I ymerfer yr abychiadau yn Gymraeg, taw pan dwi'n ffindio fy hunain yn angen I abychu, dwi'n gallu yn gwneud hynny yn yr iaith Gymraeg. Enghraifft, yr brawddegau abychiadigion yn Saesneg sydd yn arferol fy achosi I llithro yn ôl i'r Saesneg yw bethau fel what on earth, neu how on earth, neu can it be real, neu pethau fel hynny. A gallai yr abychiadau I fod yn gadarnhaol a'n gyd at yn fod yn negyddol. Felly pethau fel OK, that's fine, neu how wonderful, ac ati. Felly, dwi'n ffindio os dwi'n yn dysgu ac yn ymerfer yr brawddegau cyfartal yn Cymraeg, felly wedyn dwi'n yn barod I siarad nhw pan mae'r pryd neu amser yn addas neu yn digwydd I achosi nhw. Felly mae'r brawddegau yn Gymraeg cyfartal yw bethau fel pethau ffach yw, pethau ffach pam, pethau ffach sut, neu cer o 'ma, neu
Neu beth ar y daear? Os ydw i eisiau i bachu rhywbeth yn gofyniedig, dwi'n yn gallu defnyddio I ydy. I ydy hynny yn wir, er enghraifft. Neu os fi'n eisiau i fod yn i mynegu rhywbeth yn fwy cadarnhaol, dwi'n yn gallu defnyddio rhywbeth fel môr arddochog. Felly, er enghraifft, dwi'n gallu dweud pethau fel cer o 'ma. Dwi ddim yn credu. Neu cer o 'ma. Does dim hynny yn wir. Neu, beth y ffach, sut dwi'n mynd i gwneud hynny? Neu beth y ffach pam mae hynny yn digwydd? Neu, ai ydy hynny yn wir? Neu, yn y sefyllfaoedd yn fwy cadarnhaol, bethau fel, iawn, dwi'n mynd i gwneud hynny. Yn hytrach na, OK, achos fi'n ffeindio mae'r gair OK yn aml yn fy achos i tro yn ôl yn hawdd i'r Saesneg. Felly i fod yn fwy cadarnhaol, fi'n gallu dweud rhywbeth fel am mor fendigedig, am mor ardderchog, neu am mor gwych yw hynny. Felly pan dwi'n yn ymarfer i fod yn mwy cyfallgar gyda'r y bychydau yn Cymraeg, dwi'n ffeindio dwi'n yn llithro yn ôl i'r Saesneg yn lai ac yn lai. Fel dyna ni i gyd am y nawr. Diolch am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.